Anyway, anthu ena a MCP anyasidwa komanso akhudzidwa ndi kuyankhula kwa mmodzi mwa nduna a zoyang'anira zachitetezo mdziko la Malawi, a Ezekiel Ching'oma, ndipo speech yawo imene imaonetsa ngati kuti zosagwirizananso ndi uminister of kusunga chitetezo mdziko. Ndiye anthu ena a MCP komweko ndithu ali ndi mawu oti amuyankhule. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Ndimafuna ndiyankheko zimene munthu wina wodziwika kwambiri, aChing'oma, alankhula pa msonkhano wina, zimene kwa ine ndikuona kuti ndi zinthu zoti sizimene wachokera pakamwa pawo, mutu mwawo. Pena ndikuonerera ka video kaja, zimakhala ngati kuti kodi mwina mkulu uyu analedzera? Munthu oti amadalika ku chipani akalankhule mawu ngati amene ajawo, nzosayenda. Ndimafuna ndikuwuzeni madala aChing'oma, Malawi anatsuluzika m'maso, and Amalawi tinakana zopusa, tinakana dyera, tinakana anthu amene ndongofuna kudyetsera mimba zawo. For your own information, ife timakudziwani kuti ndinu anthu amene mabweretsa mikangano mu chipani cha MCP. Timangodikira nthawi kuti tidzakung'aluleni, mudzadziwa chilungamo kuti aChing'oma ndi amene mwakhala mukukhomerera anzanu. Timadziwa, titha kutchulirani mayina a anthu amene mmakhomerera ku chipani mu dzina loti inu ndi amene munayambira kubwera. So tinene kuti MCP, it's Malawi Congress Party. That means it's a party for the nation, nchawina aliyense, okay? Inuyo pa udindo amene muli nawo ku MCP, musanabwere panali wina, nkutheka anamwalira kapena anachoka, anachotsedwa, chifukwa chipani cha MCP ndi chafuko. Zipani zinazi zikuchokera mu MCP. UDF inachokera mu MCP, DPP inachokera mu UDF, kutanthauza kuti DPP yo ndi mdzukulu wa MCP. Zipani zonsezi zachokera ku MCP. So MCP ndi chipani cha mfuko, ngati mmene lili ANC ku South Africa, ZANU PF ku Zimbabwe, ku nchani kaya chene ya Frelimo kaya nchani ya ku Mozambique. Zipani za fuko zimene zipani zina zitha kuvinavina kuvinavina, nyimbo nkutha, koma chipani chimakhala chilipo, very resilient party. Ndi cha MCP kuno ku Malawi chimene anthu ambiri amachikonda ndi cha MCP. Mukapeza kuti madera ena anthu amangovota ngakhale MP sakumufuna, koma amangovota chifukwa choti magazi awo adalumikizika ku chipani cha MCP. Ndati mafuna tikuwuzani kuti kwabwera Generation Z, Gen Z, imene ikuganiza, ikuona zinthu mwatsopano osati mwakale. Olenuyo mutha kutchalenja kamwana ka zaka 17 pakali pano pa Ching'oma kuti iteti kwapulani, akuchititsani manyazi. Mbama imene itakugwereni kukumenyani inu, muchita manyazi, ulemu wanu onse utheratu. Then mafuna nene kuti zimene munayankhula nzoduka mutu, komanso zikuchokera mu mutu mwa inuyo, munthu amene munandika ulemu. Mwangodzichotsa ulemu apo chifukwa mwangokhanga ndinu munthu wamisala. Tsopano kumanena kuti chipani cha MCP tachisunga ndifeyo, ah, and by the way, how old are you? Analipo anthu amene anakhala mu MCP amene anakumana ndi zokhoma zenizeni. They are so humble, sanali pamwamba pa malamulo. Mawu amene mwalankhula ajawo ndi ampatuko, mawu mwalankhula aja ndobweretsa zisokonezo. I'm from chigawo chapakati, komano mawu aja mwalankhula aja ndonyansa, mawu aja mwalankhula aja ndopanda ulemu, ndipo mumayenera kuyitanidwa kumwambo. Simungabakire anthu amene akulakwitsa mmadera, amene alephera mtundu wa Malawi, mu dzina lakuti chifukwa choti akhalitsa mu chipani cha MCP. Kulibe, we don't want that. It's time for new blood, tione kunkhope zina. Let's, look, let's see the new faces amene angapange contribute ku chitukuko cha dziko lino. Anthu m'midzi akusauka chifukwa cha mawu ngati aja mwalankhulaja kuti ya, ife tinakhalitsa mchipani, sitingachoke. Kulibe, ulendono kulibe kumaloza alowe. Inu alowe, tapitani ku Lilongwe Central Constituency, mukafunse kuti kodi alowe anapangako chani? Anayamba kukhala iwo aja MP, if I'm not mistaken, that has to be in 2009. From 2009 up to now palibe chanzeru chimene angaloze. Ndalama zonse zimangothera kudimba kwawo. Ali ndi dimba chakwankule kuja, zimathera kumenekoko. CDF imathera kumeneko. Lowe palibe chimene amachita. Ine am from there, I know him, I know him. Ndiye sitingayonene kuti iyayi, anthu oterowo akhale mchipani chifukwa choti akhalitsa kwambiri, adali leader of opposition. Ayi kaya, sadali oyamba iwo kukhala leader of opposition. Inuwo udindo umene mulipo suti ndinu oyamba. And don't think kuti a president akakukhulupirani kukusankhani kukhala pa udindo amene aja, you are too clever, kapena ndinu oganiza bwino kwambiri, kapena muli ndi maphunziro abwino kwambiri kuposa wena aliyense. Uh-uh. Respect the audience. Nthawi zina kumakhala kochete ndi kumaphunzira kwa anthu. Kuchokera kwa mwana mutha kutenga koti natayi, kuchokera kwa munthu wamkulu nzanu mutha kutenga kuchina. Mawu aja mwalankhula aja ndiopasula, samene ochokera mkamwa mochokera kwa inu madala. Tikuzeni, mwalankhula zoduka mutu, mwalankhula zinthu zozolika kwambiri. Iye ayi, ankaka ankaka kuti chani? Kodi ankaka atamwalira leroli, inuyo mutamwalira leroli, alowe atamwalira leroli, MCP idzatha chifukwa choti inu munakhalitsa? Mukuseweratu kwambiri, mukusewera kwambiri ndi ana awamvimviniza mmadoti. Zikuchitika zimenezi mwamba kale kuziona. Muvina gule. MCP ikufuna anthu amene awathandize Dr Lazarus McCarthy Chakwera kupititsa ntchito za chitukuko cha dziko lino patsogolo, kutukula miyoyo ya Amalawi akumidzi, osamangowadyera yayi. Sitingafune anthu adyera ngati ameneyo, ngati alowe, anthu achisokonezo ngati aching'oma. No, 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 we don't need such kind of people in Malawi's politics, chifukwa ndi amene mukubweretsa chisokonezo, amene mukupangitsa kuti Malawi adzikhabe pamodzimodzi, munthu akumudzi azivutikabe mundzina lona kuti ife takhalitsa muchipanichi. Kulibe ulendo uno, kulibe. Aching'oma, take my number. Ngati ndikunditukwana, mutabwera ku inbox nde ndikusosoleni nkhani zanu. Inu kuchipani cha MCP tidakumvirani kalekale kwambiri, inangokhala nthawi pang'ono kuti inuyo tikuphwethuleni. Ndina anthu osokonekera mutu. And mwamba kutchuka liti kodi inu? Kunali anthu amene anafera chipanichi, mwamvera? Analipo anthu amene anaononga zawo zambiri ku chipanichi. How much have you invested in Malawi Congress Party, if I can ask that question, please? Zina zamazisiyana. Inu chipani cha MCP munachipeza, mudzachisiya, ena abwera kutenga. Nchifukwa nchafuko, si chaching'oma, si anthu cha chigawo chapakati pokhafe, kumwera, kumpoto, kuchigawo chakummawa. Nchipani cha fuko la Malawi. Musabweretse mpatuko kumatchula dzina la president kuti, "Ah, ah, tachakweratu mtimbewa." That's nonsense, eh? Mwangolankhula zinthu zosemphana ndi mmene anthu amakudziwirani. After all, ndinu munthu osokoneza kwambiri. Umalimbira maudindo oti mwachotsedwa kale pa udindo, nkumalimbira udindobe. Anthu ena umasafara chifukwa chanu. For what? Muziona chaka chake ndichi. Mukuyenera kupepesa ku mtundu wa Malawi, kuma members onse a MCP, kuchipani, kwa akuluakulu aku chipani cha MCP. Inu anthu oyipa amene mukubweretsa Ifeyo tavumbuluka zoti muzikhala maupo wakuti achoke, e wakuti sachoke, e wakuti so sili kumfuna. Chipani ichichi ife tachifera chipani ichi. Ine ndithokuwuzani kuti ineyo ku DPP anandiwitana kuti ukhale apo, ukhale apo. Ine ku parliament ndalowa 209, ndili sukulu yabwino, experience yokwana. Bwera kuno ukhale apa. Ndati ayi, ine tundikumba fulu, okumba fulu sata sapupuluma. Mwana wa fuko akadwala pamadziwa mpasi.